Ислам дин гелгенче адамлар англамагъан вакътини сыйлылыгъын. Не дей десенг, оланы эсине гелген: биз оьлдюк, битдик, дагъы тирилмежекбиз артгъа деп. Амма ислам дин гелген сонг бизге англатгъан, гёрсетген, цель салгъан бизге, нерее барма герекни биз, бусурманлар. Бизин барма герек ерибиз женнет деп. Ону учун гёрсетген Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам нечик сыйлама герекни вакътибизни. Англатгъан бизге, бизин бир гюнюбюз гетсе, бизин къаркъарабызда, бизин жаныбызда бираз таян. Гюнлер булан бизин оьмюрюбюз гетен. Нерее гете? Нече гюн гетген сайын шонча ювукъ боланыкъны биз шо бая биз къоркъуп турагъан ерге гирмеге, къарангы ерге, сувукъ ерге, хурт ашайгъан ерге чархны. Нередир о? Къабургъа. Муна шонда ювукъ болабыз бир биз баргъан сайын. Ону учун о къабур Саъд ибн Муазны къысгъа буса, ону оьлгенлиги, ону оьлмеклиги булан аршы Аллагьны чайкъалгъан Саъд. О адамны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, къысды дей о къабур. О адамны къысгъан болгъан сонг биз кимлербиз? Биз кимлербиз? Ону учун бизге ислам дин гёрсетген, вакътибизни сыйлайгъан кюйде, намазлар къылагъан кюйде, оразалар тутагъан кюйде, закатыбызны чыгъарагъан кюйде, гьаж къылагъан кюйде, садагъалар береген кюйде, етимни башын сыйпайгъан кюйде, яхшы болагъан кюйде халкъгъа. Муна шо бизин яшавубуз, муна шо бизин некетибиз, муна шолай биз оьзюбюзню оьмюрюбюзню йиберме герекбиз бу дюньяда, ахыратда бир де битмейген яшавгъа гирсин учун, о да дюр женнет. Аллагь буюрсун бизге, барыбызгъа да.